วัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กับผมตาโนตครับแล้วเราอยู่ในเกม Final Fantasy 16 พาร์ทที่ 9 แล้วหลังจากที่เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานดิหลังจากที่พาร์ทที่แล้วนะเราไล่เคลียร์เควสนะครับเควสย่อย2-3เควสไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกับกราฟที่ไฮเวย์นะครับไปไงวะนี่เวิร์แมปไปเลยครับWell, someone's in a โอ้ hurry. มีบางคนรีบสินะก็แค่ทำตามคำสั่งอะ I never took you for the type. ฉันขอบคุณอย่างไงจริง obedient as you, Gav. Eh? ไม่รู้พูดเล่นพูดจริงนะครับ Fine day for a little mischief, wouldn't you say? Is this all of us? Actually, Gav won't be coming. กราฟไม่ได้ไปกับเราหรอกที่จริงอะ Just the three of us, then. ไปแค่3 คนกันเหรอ Drake said is the keystone of the Empire. Oriflamme's in chaos, yes, but that doesn't mean we can march an army through her gates. The fewer our numbers, the better our chances of going unnoticed. And should that plan fail, well, we have our icons to fall back on. กราฟก็ดูเซ็งๆนะไม่ได้ไป Sid, I don't know if I can. ฉันคำเห็นนะจ๊ะว่าข้าจะทำได้ Fleet still seems to come and go as he pleases. Ordinarily, priming an icon comes naturally to a dominance. But then, you are no ordinary dominance. Well, he's still got the blessing of the Phoenix, doesn't he? Not to mention what he sucked out of Garuda. And did I ever tell you about how he was once the greatest shield in Rosaria? You know, I reckon he could probably cut us a path out of the capital on his own if need be. Let's try not to find out. We're less likely to be spotted if we travel separately. I'll meet you in Northreach in a few days. ซิจะตามไปที่ North Reach นะครับ You two behave now. ภายในอีกไม่กี่วันนะหมายความว่าทริปนี้เราไปกับจิว2 คนนะใช่ไหมคลายฟ์ไม่ค่อยมั่นใจในพลังของตัวเองนะครับตอนนี้ซิดก็ให้กำลังใจกันไปนะครับว่าคลายฟ์ไม่ใช่โดมิเนนต์ทั่วไปนะครับเพราะว่าใช้พลังการูด้าได้ด้วยเราต้องมาที่ Lost Wing อีกรอบหนึงอยู่ดี So, we're meeting in Northreach. But will I find Sid and Jill before this dame finds me?ทางไหนวะถ้างั้นเราควรจะวาร์ปไปไหมนะควรจะวาร์ปไปมากกว่านะเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนเราอยากรู้อะอ๋อคือตรงที่เราเคยออกมาแล้วนี่นาหลังจากที่เราได้การูด้าเฮ้ยให้เกียรติ
โอ้โหใส่ไม่ยั้งเลยพ่อคุณ Torgal! Get him! Sick of Torgal! Too slow. Not this time. Too slow. ตายซะเนาะแล้วยังคงห่วงไอเทมอยู่นะวิ่งตามไอเทมใหญ่เลยทีนี้โอ้อ้าวไปใหญ่แล้วเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้เทียบมันมีมอนสเตอร์นะไล่ตีเรานะแต่คนก็ออกมายืนแถวนี้กันเป็นเรื่องปกตินะนี่ไงกว้างใหญ่ไพศาลเลยทีนี้เราก็ต้องสำรวจสิครับเฮ้ยไม่เป็นเวล21ว่ะเกินไปแล้วMy wounds, boy. A little help. Not this time. สวยงามไม่ค่อยจะโดนหลบผิดจังหวะอีกแล้วมาปะโถเลยปิดเบรกกันเลยแฮร์รี่ด้วยติดแฮร์รี่ได้ไงวะรัวตายได้ดราก้อนทารอนมาไม่รู้กี่อันต่อกี่อันแล้วนะมีประโยชน์อะไรก็ยังไม่รู้เลยคนรักว่ะ Flames to me. My wounds, boy. เก่งมะดูด้านเราก่อน
แต่ดูน้องเหมือนไม่ค่อยสนใจเราอะโอ้โหไม่สนใจจิกกูดิเป็นร้อยเลยแรปเตอร์เจอแรปเตอร์อีกแล้วมีแต่แรปเตอร์เท่านั้นแถวนี้มันเป็นดินแดนไดโนเสาร์เหรอโอ้โหน้องเห็นเราอย่างไกลอ่ะน้องเห็นเราได้ไงอ๋อท็อกเกิลไปกัด That'll help. ไม่มีนกอะไรด้วยไม่เคยสู้อ่ะไอเทมมันก็ไม่ได้เป็นไอเทมอะไรที่แบบว้าวนะวอลเชอร์แรปเตอร์ตรงไหนมีมอนตรงนั้นมีของแล้วหนูหลบอยู่หลายตัวด้วยนะโอ้โหตีแรงเอาเรื่องว่ะท็อกเกิลเห่าอย่างเดียวเลยก็ไม่ช่วยสู้เอาเรื่องอะชาเอาจริงจัดเลย There. ถึงแล้ว Northreach. Northreach ถึงไหนแล้วไงต่อวิ่งเก็บไอเทมนู่นอยู่อย่างไกลเลยไม่รู้ไม่สนวิ่งไปยุ่งใครทั้งนั้นเอาวอลเกนวืดหมดเลย Bloody High คิดว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆให้เราเก็บไหมเอ้ยมีอะไรใหม่ๆให้เราซื้อไหม The soldiers used to speak of a brothel, but that was north of the checkpoint. I hope the dame has friends in the south. Give me one of those hams. Fresh fish, all from the sea of grace this bloody hole. With reds, whites, ales, meads, ciders. The fruit's not getting any fresher. Merchant ครับ Anything you like? ไกลอาเบะมีแล้ว Go work ไม่มี เพราะว่าเราขายไปแล้วแน่เลย Oh,
I'll be here if you need me. A moment, my lady. ขอเวลาสักครู่ I doubt you could afford even that much of my time. ข้าเดาว่าเจ้าต้องมีเวลามากพอสมควรเลย My mistake. อ๋อเป็นความผิดของข้าเอง Mine. ไม่ละ Upon ข้านั่นแหละ reflection, you don't have the scent of a branded about you. The flowers. Otto always did know how to please me. More than Sid ever did anyway. Do you think you could please me, Clive? สรุปก็คือคนที่เราตามหาแล้วครับ You're the dame. เจ้าคือเดมสินะ Let us leave such impersonal titles to my less preferred clientele. อ้อยจัดเลยอะ You can call me Isabel. เรียกข้า Otto อิสเบลล่า assured ก็ me ได้ I could อิสเบล trust you. I can trust you, can't I? ข้าเชื่อใจเจ้าได้ใช่ไหมนะ You can trust me, yes, เจ้า but เชื่อข้าได้ why would you? แล้วทำไมเจ้าถึง Help you? ช่วยเจ้านะเหรอ Because that's what we do. ก็เพราะอะไรที่เรา Long ทำอยู่นะสิ ago, นาน Sid มา did แล้ว me a kindness when no one else would. I have never forgotten that. ข้าไม่เคยลืมมันเลย Without it, เพราะไม่มีมัน I would not be where I am today. ถ้าไม่เกิดขึ้นอะข้าไม่รู้ว่าข้าจะอยู่ที่ไหนวันเนี้ I ย make it a point to do the same whenever possible. แล้วทั้งอ่ะแล้วก็ถ้าอยากจะทำให้มัน Which เป็นไป brings ได้ us here เพราะงั้นมันถึงพาเรามา to the พาเรามาที่นี่ไง final obstacle between you and whatever it is you seek in the holy capital. I fear the guards are not likely to let a masterless bearer pass unmolested, unless ข้าเกรงว่าพวกกาดนั่นน่าจะไม่ยอมให้เจ้าเข้าไปง่าย Unless. Unless, of course, his master deigned to appear. Yes, that will do nicely. But I shall expect a favor in return. Wait, what? ๆ คลายถึงกันเหนื่อยใจ You say these are all from Dalmekia? Are you gonna buy something or not? What the hell are you doing? เจ้าทำบ้าอะไรของเจ้า Tut tut. We cannot have people thinking I tolerate disobedience from my branded. The men who gave me this are no more my masters than you are. But it's not as if I can hide it. From the moment you acquired it, that brand has done naught but take. But today, it is going to give you exactly what you want. Just play along. ต้องเนียนๆครับ จะหลอกยังไงไม่ให้รู้ว่าเราคือแบนเด็ด Back to the Vale already? But of course, we must make ready to welcome you, my dear. And who might this be? Why, my new escort. The streets aren't safe for a girl, what with all the royalists about. Well, don't work him too hard. Well, that rather depends on you now, doesn't it? I'll see you all at sunset. หลอกว่าคล้ายเป็นกาดนะครับ Oi, hold up. เดี๋ยวก่อน Another fucking branded. ถูกฟัก Oh, ถูก you're แบนเด็ด lucky เว you're น with อีก the แล้ว dame. Get out of my sight. จะโชคดีที่มากับเดม filth. ไปให้พ้นหน้าไปไอ้เวนเอ้ยคือไม่มีเหตุผลอะไรเกลียดก่อน That wasn't so bad. ก็ไม่เลวนี่นะ Wasn't so bad. ไม่เลวอ่ะ They might have recognized me.
But they พวกนั้นอาจ didn't. จะจับข้าได้ And นะ even if they had, แต่ก็ไม่ they นี่ wouldn't. นะ ถึงแม้พวกนั้นจะรู้อ่ะ พวกนั้นก็จะไม่ The ทำอะไรทั้งนั้น gentlemen of น่ะ the garrison are some of my best customers. We have an arrangement. พวกผู้ชาย After เป็นลูก you ค้าชั้น know ยอด me. Now, ข้าทั้งนั้นน่ะ if you'd care to follow me, ชัด we can เลยนะ speak ว่าทำ more อาชีพ at อะไร the Vale. Doesn't seem like I have much of a choice. เหมือนพวกข้าจะไม่มีทางเลือกมากนักสินะ ก็ต้องตามน้ำไป Well then, I suppose you. And if anyone requests her company, tell them she is feeling unwell. ถ้ามีคนมาหาข้าให้บอกว่าข้าไม่สบายอย่างนั้นเหรอ Stunning. As do you, my dear. Shall I have one of the girls draw a bath? That won't be necessary. Clive, my darling, ไลฟ์ที่รักของข้า to the Vale. ขอต้อนรับสู่เดอะเวล Thank you for seeing me through the gates, my lady. I am in your debt. Well, ขอบ that คุณ was ที่ the พา whole point, ข้าผ่าน wasn't ประตู it? เข้ามานะ And I told ท่านหญิง you, ข้าเป็นหนี้ it's เจ้า Isabel. Whatever wound you so tight, I wonder. It's certainly not Sid's influence. You, mentioned a favor. What is it you'd have me do? I don't want to keep my companions waiting. If you mean Sid and the girl, you needn't worry. They have yet to reach the checkpoint. Yes, Otto asked me to help them as well. But to answer your question, I need you to find someone for me. One of my girls. Tatienne has been gone for several days now, having left no word of explanation. And I've begun to fear the worst. I feel as if I've spent my whole life searching for people. No, I can't say I'm any good at it. I trust you'll do your best. Oh, and take this. อิสเบลก็ให้ช่วยหาคนให้นะครับ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงซิดกับจิลนะครับ Proof of that trust. อิสเบลช่วย And hopefully enough to keep prying eyes from looking ให้ too ไปถึงจุด closely นัดหมาย at เรียบร้อยแล้ว that handsome face of yours. Now, I have matters to attend to at the Iron Flagon. If you find anything, ask for me there. อิสเบลก็ให้ตามหาคนนะครับ แล้วก็ถ้าได้เรื่องเมื่อไหร่ให้กลับมารายงานด้วย I should probably start here. ข่าวควรจะเริ่มจากแถวนี้ก่อนแหละ แล้วก็มีเควสเช่นเดิม You wear the dame's brooch. She must trust you. Enough to have me look for one of your colleagues. A woman by the name of Tatienne. She's still missing then. Oh, if only I'd comforted her. You saw her before she disappeared. The day before, she was in tears. She'd lost her comb, a gift from the dame. It wasn't anything fancy, but you could tell it meant the world to her. You see, Tatienne was an orphan, and she looked upon the dame as a mother, as do we all. So she was upset. And I didn't lend her my shoulder. But perhaps someone else did. Tatienne shared a room. Her chambermaid may have seen something. She's over there, sitting by the pond. Thank you. Let's see what her chambermaid can tell us then. ต้องไปหาเมดนะครับ Chambermaid So you're the new escort the girls have been talking about. And you've already been sent off on an errand, eh? Poor boy. You'll be knackered before the real work begins later on เซเน่ tonight. Chambermaid I'm told you share a bedchamber with Tatienne.
Did she say anything to you before? ซาเทียนได้บอกเลยเจ้าก่อนจะหายตัวไปไหม Only that she needed to meet with someone. She did น้า mention บอก a ว่านาย name, จะไปหาใครสักคนหนึ่งอ่ะ but I know exactly who she ข้า meant. ก็ไม่ได้ถามชื่อ You do. Lad from the garrison. Annoying little shit. Spent every guil he earned on Tatienne and picked fights with anyone else who tried to buy her time. Followed her around like a lost puppy. Tatienne was flattered at first, but it didn't take long for her to get scared. She thought about saying something. The dame was so proud of her for how much she was bringing in, and she didn't want to let her down. This man from the garrison. Did you ever see him? Of course I did. He tried to sneak into our room enough times. Slimy sod's got a scar over one eye. Claims he got it in battle. You've been very helpful. เราช่วยข้า Don't ได้ let มาก him เล get ย away with this. Find him, and you'll find her. A man from the garrison. Seems a trip to the barracks is in order. หาชายที่มาจากแกริสันนะครับ เพราะว่ามาคอย Seen you around the Vale จอ of ใจ late. อยู่กับทัเทียนนะ Heard the bones fell favourably. To the Vale, then, is it? I'm looking for a man with a scar over his eye. Looking for a man? Does this look like a brothel, Branded? Fuck off. Hold your tongue. ปากหมาชิบหาย Where's หน้า the สอยชิบ dame's หาย brooch? One word from him and the Vale's doors will be barred to us for good. There's only one man in the garrison with a dodgy eye. His name's Yannick. ชื่อยัน I นิก haven't นะครับ seen him around lately, though. On ข้า account ไม่ of ได้เห็น him หมอนั่นมา being สัก in พักแล้ว war. Yeah, Yannick left a few days back. Said he had dealings with a merchant there. The dame thanks you. เราได้บอกแส Where's มา the แล้วนะครับ last village on the road to Oriflamme? Said the dame. I should let Isabel know where I'm headed. Most likely. Fools there, nigh on every คลายก็คิดว่าควรจะไปอัปเดตให้อิสเบลรู้ก่อนนะครับว่า เรารู้อะไรมาบ้างแล้วเราก็จะไปกำลังจะไปไหน Clive, tell me you bear good tidings. บอกข้าทีว่ามีเรื่องข่าวดี Oh, Tatienne, you could have told me. This จะบอก Yannick, เขานะเจ้าน่าจะบอกข้า the ทัดเทียน soldiers I spoke to believe he's in the village of Moor. ก็จะเป็นยันนิกนั่นแหละทหารที่ข้าพูดถึงอะเชื่อว่าเขาคิดว่าหมอนั่น น่าจะอยู่ใน Village of Moor นะ According to them, he claimed to have some business with a merchant there. หมอนั่นมีธุระพ่อค้าที่นั่นน่ะ Though that wouldn't explain his continued absence. And you plan on traveling to Moor to ascertain the truth? งั้นแผนของเจ้าคือไปที่มอใช่ไหม Oh, it is. เจ้าต้องการอะไรหรือเป But ล่า I fear sending you there may cause อ๋อไม่ละอ๋อ more harm than good. The people of Moor are rather set in their ways. You'll find they have little love for bearers, and they will not hesitate to report one such as you to the constabulary. กลัวว่าคลาย There จะ is เป็น a อันตราย man นะครับ in Moor who owes me a favor, more than one in fact. His name is Bertrand, and he works at the stables. Tell him I sent you. ไปหาเบิร์ตทราน I shall return as soon as I ทำงานอ find ยู่ที่ครอบ something. ชคุโบะบอกว่าข้าส่งเจ้ามา ไปไหนวะ ไปไหน โอ้โห เควสเพียบ แล้วไงครับ ทำเควสอีกครับ My cousin in the capital said they lost another wolves to an acre flood.
Sergeant's got it in for us two. Where's your commanding officer branded? Don't you know the training grounds are for real soldiers? Hey, you ดู lost ถู or กชิบ something? หาย Sorry, but the Imperial Guard's got no use for your kind. The infantry always needs more bodies, though. I'm just passing through. โอเคผ่านไปทางเนี้ยไม่ต้องพูดปากหมาก็ได้ Don't bloody believe it. The bastard's wearing the moon and stars. ไอ้นี่มันใส่มูนในสตาร์เหรอ Strutting about like he owns the place. The Dane laughed when we offered her our protection. You reckon this prick's really worth a couple of the Emperor's finest? I dare say there's ways of finding out. เป็นเครื่องหมายว่าเป็นคนของ Care to แจง show นะ us ครับ how you earned that brooch? I'd rather not. Oh, no doubt. Only chivalrous souls that we are, Robin and I need to know the dame's being properly looked after. Fine. If it'll put your mind at ease. มาเจอกันสักตั้งไหม Just so you know, I won't be holding back. I suggest you don't either. Take a moment to get ready if you need it. Wouldn't want you whining about an unfair fight. มาอยากเจ็บมึงมาโอ้โทษครับอยากเจ็บมึงมา Now, let's get the measure of you, shall we? If that's what you want. Cocky bastard. All right, let's be having you. Oh, and when you go crying to your mistress, tell her it was Leon who gave you the pounding. เอิดแล้วเกินห Use all the dirty tricks you want, Brandon. ำมาขับทายเผาแม่งซะ All right. So you know one end of a brand from me. Enough. กระจอกบอกเก่ง Fuck me. What the hell are you playing at, Leon? จะเล่นแล้วแกลีออน So it's a real challenge he wants, is it? Fine. อยากเจอของจริงเหรอ ได้ Sword up, bearer. Let's จับ have ดาบ some ขึ้นมา fun, เบอร์ shall we? มาสนุกกันนะ How'd a bearer win the Dane's favour anyway? By knowing when to hold my tongue for a start. เราลงเรือไปตุ้ม That's enough. Stay down. ไม่ต้องลุกขึ้นมากระทืบซ้ You've got potential. I'll give you that. ำล้มทีเดียวคือตายกระจอกซะด้วย Can I go now? ขับไปได้ยัง Grieger's gas. The bastard didn't even break a sweat. The dame's man or no, he's still a branded. Best hope the sergeant never hears about this. อย่างงั้นมันก็เป็นแค่แบรนด์เด็ด After นั่นแห the ละ bullocking he gave ยัง us คอย for ดู missing ถูกกู drills, อีก might be the old sod had a point. I'll leave you to it. Yeah, good bloody riddance. At least we know the dame's in safe hands, I suppose. Do us a favour. If you have to tell the dame about this, tell her we got a good few hits in, eh? The Emperor's finest. จบไปหนึ่งเควส
The markets are up. Excuse me, you there? The gentleman? I cannot help but notice you bear the moon and stars. So you are an associate of the dames? Might I trouble you for some assistance? You'll be rewarded, of course. And who exactly would I be assisting? Oh, forgive me. I am Etienne, a humble merchant, though fortunate enough to count the dame among my acquaintances. I have business beyond these walls, but the guards have grown somewhat suspicious of my comings and goings of late. I was hoping someone might be kind enough to go in my stead. And who better than someone in the employ of the Vale's proprietress? Would you be willing to help a fellow in his hour of need? Why ของ not? กูก็ต้องช่วยขาย Marvelous. The task is simple enough. Pass through the gate and deliver packages to a few of my most valued clients. There are 3 in total: a grocer, an apothecary, and a distiller. You need only mention that the items you carry are fresh from the master's table. Nothing dangerous, I hope. Why, of course not. Merely trifles which folk beyond the and though I cannot prevent you from peeking, I advise that you don't. Strongly advise. โคตรไม่น่าไว้ใจเลยแต่ละคน ส่งกูไปตายไปเนี่ย Well then, I suppose you're not. No one's allowed through the Fruit's gate. not getting any fresher. However do they get that cut? There's nothing here for your kind, Branded. Go on now. จะมีอะไรให้แกหรอกแบนดิต I have a Bye, delivery bye, from bye. Etienne. กาวของจากแอนเทียน Fresh มา from ส่ง the นะ master's table. เจอหน้ากันไล่ซะแล้วนะ Why didn't you say so? ทำไมจะไม่บอกก่อนเล่า Times are hard. But this here'll make 'em less so. For a while at least. Sorry about the welcome. I meant nothing by it. You wait right here. โทษทีที่ตอนรับไม่ดีนะจะรออยู่นี่แป๊บหนึ่ง Here. You can tell Etienne I'm a man of my word. Perfume. Oriflamme's finest. Just as promised. I have no business with Branded. ข้าไม่มีธุระอะไรกับพวก Business แบนเด็ด with ทั้งนั้น you. แต่ข้ามีธุ A ระกับเจ้า package. Fresh from the master's table. เพรสฟอร์มจากมาสเตอร์เทเบิล Where is the merchant? ข้าไม่รู้จักเจ้า Somewhere พ่อ the ค้าที่ gate ไหน guards won't be paying him or his affairs any mind. Fine. Hand over the goods and be gone. ไม่ยอมเชื่อกูเอาของไป This is lighter than usual. Branded, if I discover you have played me false, I can always take it back. you will do no such thing. Your master should cut out your insolent tongue. Had you been the tool of any other man, I would see you clapped in chains. Payment. Take it and get out of my sight. เอาตังค์ไปแล้วก็ไปไกลๆซะ Cigars. ซิก้าเหรอ Those cigars are worth more than your life. มีค่ามากกว่าชีวิตเจ้าดีนะ Careful. ดูแลมันให้ดีๆนะโอ้โหกูอยากจะควักซิก้าแล้วมันจุดไฟดูดต่อหน้าจริง I warn you now, I don't sell to your kind. ๆข้าขอเตือนเจ้าเขาไม่ขายอะไรให้เจ้าทั้งนั้นน่ะ Where's your master anyway? เจ้ามีตังค์หรือเปล่า Etienne sent me. เอเทียนส่งเข้ามา No, he had his own bearer.
ไม่น่าเชื่อไม่อยากรู้ว่าหมอนั่นมีแบเรอร์เป็นของตัวเองนะเนี่ย Business must be booming. ธุรกิจน่าจะไปได้ดี Alright. โอเค เร็วๆเลย Quickly now, before the guards ก่อนที่ notice. การจะเห็นเข้า โอ้โหมันเหยียดทุกคน That is no burden off my back. And this is for อ่ะ Etienne. นี่ของเอเทียน All this for a drink. Not just any drink. The very best. Specially distilled for my most discerning customers. The guards find that, they'll seize it before you can blink. You keep it well hidden, all right? If Etienne หลบ likes การให้ it, ดีๆล่ะ tell him there's more where that came from. เอเทียนชอบมันมาก Promise. Of course. Of course. Perfume, cigars, and spirits. Someone has expensive tastes. The question is, how can they afford to maintain them? I suppose there's only one way to find out. หลายสงสัยนะครับ โอ้โห คนเทสดีนะเนี่ย Treat yourself. You there. Fancy a drop? The right to confiscate. หาของงี้คลายอยากรู้ว่าเป็นใครนะครับ That's the day done then. Ah, you have returned. อ๋อจะกลับมาแล้ว I believe these are yours. ก็ว่านี่จะเป็นของเจ้านะ Delightful. The dame will be pleased. You don't say. And would she be pleased to learn what you had to exchange for those items? You mean the crystals? No need to be coy, my boy. Why not just tell me in the first place? An honest man wears deception like shackles about his ankles. I couldn't risk you stumbling under the gaze of the guards. After all, we both know the punishment for dealing in unsanctioned crystals, even such morsels as I provide. And if you don't know what this day's work may have cost you, then, well, I dare say you'll sleep all the better for it. Despite the risk, our friends beyond the wall gladly give their finest and most treasured wares for the paltry crumbs I trade in. I didn't realize crystals were so scarce here. As scarce as chocobo teeth, hence the thriving market for even the scantest fragments. Do you think it vulgar that I profit from the hardship of others? I think you're doing what you believe is necessary. Yeah, indeed. And I don't doubt the dame would agree. A reward for a job well done. I have the goods I was commissioned to gather, and the guards are none the wiser. I thank you, as will our mutual friend when she hears of how you have aided me. เวทคอมพลีทนะครับให้อะไรมาให้ตังค์มา1,250 1,000นะโอ้ให้ของคราฟอีกโอเคก็ยังดีเหลืออีก1 เควสเราจะขึ้นไปยังไงไว้ตรงนั้นหาที่ขึ้นกันนี่ไงเจอแล้วทางขึ้น What do you reckon Yannick's done to upset the dame? Square as a cow. I don't know how a bearer came by the moon and stars. เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเบลเลอร์จะมีมูนเดอะสตาร์ Can I trust you to be discreet? About what? About this. About what I wish to ask of you. About the fact that I, a humble creature, พูดอ้อมไปอ้อมมา assist the Dame of the Vale in her endeavors. As unlikely as it may seem, there are those within the upper echelons of Samberquois society who find the Empire's treatment of bearers to be barbaric. All right.
But what do you want from me? ต้องการอะไรจากข้ากันแน่ This town is carried upon the backs of its bearers, and yet many would see their servants starve. Not for the want of coin, simple fare cost little more than a pittance, but to revel in the suffering of others, a simple act of cruelty. Contemptible though it is, my countrymen would sooner cut off their noses to spite their faces than see their bearers fed. And despite my best attempts at secrecy, my efforts to dole out comestibles have been noticed. Which brings me to my request. The brand upon your cheek affords you a certain freedom, a freedom I could sorely use. ไม่ช่วยก็ต้องช่วยเพราะอยากได้เงิน What do you need me to do? Oh, thank you. An extra meal may not seem like much, but it will make all the difference. Here, deliver these, but keep them hidden. Quickly now. รีบไปส่งแล้วอย่าให้ใครเห็นล่ะ What food I ทำหน้าที่ provide ส่งยา goes ตลอ where ด the need is greatest. And today that happens to be the barracks. 3 bearers, overworked and underfed, not permitted a moment's rest. It's no wonder so many die before their time. Tragic, true, but do not let anger make you careless. People will view this act of mercy as an undermining of the Empire's authority. Be discreet for both our sakes, and for the sake of those we feed. Oh, and when you're finished, a word in the ear of one of the dame's girls would be appreciated. You won't be staying then? I'm afraid not. I am expected back in the capital, and have already risked much speaking with you this long. แม่งใส่งานกูแล้วก็คือทิ้งทุนเลยหายเลย Crystal's curse is bad enough. We can't let people starve as well. I have something for you. ก็คือใช้งานแบเรอร์ทั้ง3คนอยู่นะครับ From the Chamberlain. Thank you. You need to leave. Now. Please. เจ้าต้องออกไปได้แล้ว Who told you to rest? Stoke เดี๋ยว those เด็ด damn ใครบอกให้ flames. เจ้าพักเอาต่อไปดีวะ And you, แล้วเจ้า if ล่ะ you've got a message for me, out with it. If not, ถ้าเจ้าเสร็จธุระแล้วก็ไปได้แล้วทำไมอ่ะ return to your post. ก็กลับมาทำงานซะประมาณนั้นมึงจะเกลียดอะไรนักหนาเขาแต่งตัวดีกว่ามึงเยอะเลยเนี่ยไม่เห็นสภาพตัวเองเหรอไอคนที่มึงด่านี่แต่งตัวอย่างโอ้โหนักรบพกดาบไม่กลัวโดนฟันด้วยไงต้องอยู่แถวนี้งั้นเหรอเจอแล้ว Are you waiting for it to heal on its own? Hurry up! โอ้ยรีบๆรักษาข้าเร็วๆดิวะ Looks like now's not the time. ดูเหมือนตอนนี้ไม่ใช่เวลานะตากผ้ามึงยังต้องใช้เขาเป่า You look like you need a rest. ดูเหมือนเจ้าต้องน่าจะพักผ่อนหน่อยนะ Not half as much as I need this. Thank you. I daren't eat it here, though. Not where anyone might see. Has it always been this bad? Oh, it was worse before the Chamberlain. I'd be dead without him. Me and many others. That's something at least. แบรเดอร์บอกว่าอย่างน้อยก็ยังแย่กว่าก่อนที่จะเจอคนเมื่อกี้นะครับ
Curse you! Get away from me! พอได้แล้ว ไปไกลข้าเลย You'll work faster next time if you know what's good for you. ทีหลังเจ้าทำให้มันเร็วกว่านี้เลยได้ไหมคอยรักษามึงยังพูดอย่างนี้กับเขาอีกเหรอเนี่ย Here. It looks like you need it. นะดูเหมือนเจ้าต้องการอันนี้นะ The Chamberlain must have sent you. แชมเบอร์เลนส่งมาให้ข้าสินะ Far from over. If I don't go now, they'll beat me. You need to rest. But I won't. เจ้าต้องพักผ่อนบ้าง I've wounds to heal and bones to mend. แต่ข้ายังไม่ได้ฮิวอีก2 คนเลยนะ Then wait. That's what my hunger. Thank you, though. กูคนนี้ดูสิ้นหวังมากอะคือถ้าไม่ได้แชมเบอร์เลนช่วยก็คืออาจจะตายไปแล้ว Than the Empire does its bearers. Anyway, I'd better head to the Vale. That bastard! I haven't seen you around the vale. All right. Are you here for business or pleasure? Business, though not my own. The Chamberlain put me to work delivering food. แชมเบอร์เลนให้ข้าส่งของน่ะ So he found someone to help him then. อ่า Just as ก็ well. เจอบางคนที่ I hear ช่วย his เขาได้แล้ว friends สินะ back at court have been taking a little too much interest in him of late. So he really is a Chamberlain. There was a time when he was the Vale's most illustrious customer. Us girls thought of him as a generous uncle. He was one of the only people round here who seemed bothered by the way the Empire treats its bearers. Rare for one in his position. A fact not wasted on the dame. A little nudge from her is all it took, and he became the patron saint of Northreach's starving masses. My sisters and I may have lost an uncle, but bearers are being fed for a change, so we don't grumble. Much. Glad to hear it. Gives you faith, though, doesn't it? To know there are people out there like him. And you, for that matter. It's no wonder the dame's got a soft spot for you. I better be going. ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับที่ยังมีคนชอบแบรเรอร์ไม่รังเกียจแบรเรอร์นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องเหมือนต้องแบบหลบๆซ่อนๆอ่ะเพราะว่าไม่งั้นจะถูกคนอื่นในสังคมรังเกียจตามไปอีกเสร็จธุระแล้วไปกันเถอะ Oriflamme, how many bearers suffer to keep your granaries full? Yeah, คือโคตรจริงจังจัดเลย ไม่เห็นเยอะเลย เราก็นึกว่าจะให้เงินให้ AP อะไรเราเยอะหน่อย A little help. มีไอเทมอะไรปะไม่มีแล้วไปต่อตรงนู้นน่ะมีแน่ Day branded.
That's enough. Stay down. ผิดทางผิดทางโชโกโบโชโกโบตีนอนตีนอน Toggle. โชโกโบช่วยกัดมันลูกช่วยกัดมันลูกโอ้ไก่ไก่ช่วยจะเลยเถิดไปใหญ่ยุ่ยเย้ไปหมดอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยวิ่งกลับมาดีกว่าเราไปทำเนื้อเรื่องก่อนเจอเควสอีกแล้วโอ้โหพูดกับกูอย่างนี้ไม่น่าคบหา What kept you? Late for what? ช้าอะไรวะ They tell you nothing. A wild beast is savaging my boy. Well, don't just stand there gawping. Rescue him. ไปช่วยเขาเดี๋ยวนี้เลยช่วยก็ช่วย Right. Where is he? My, I see they've sent me a branded with a spine for a change. He's over that way, towards the coast. Go and see that you kill the beast. เอาจริงมึงนี่น่าโดนฆ่ามากเหยียดเก่ง For someone whose son's in mortal danger, he didn't seem all that worried. Something's not right here. I need to be careful. ดู The wolf! It's going to eat me! ไม่ค่อยเดือดเนื้อร้อนใจเลย I'll deal with this. ถอยไปเดี๋ยวข้าจัดการเองคล้ายสงสัยนะครับทำไมเป็นพ่อแท้ๆแต่ดูไม่เดือดเนื้อร้อนใจเลย No! You weren't supposed to kill Wolfie. You were supposed to die. Father will have you whipped for this. Bearers aren't supposed to win. They never win. What is this? Your father said you were being attacked. เกิดอะไรขึ้น You're not supposed to พ่อ talk. เจ้าบอกว่าเจ้าถูกโจมตี Stop looking at me like that. We were only having fun. Having หยุด fun. มองข้าแบบนั้นเลย Why are you ส still นุกอะไรวะ speaking? ทำไมเจ้า Father ยัง will พูด hear อยู่ of ล่ะ this. อะไรของมันวะ The wolf's work, no doubt. But it's not the wolf that's to blame. เป็นฝีมือของหมาป่า Someone has to put แน่ an end to this before it happens again. ๆต้องมีคนไปหยุดมันละก่อนที่มันจะมีเรื่องเกิดขึ้นอีกน่าจะใช้หมาป่าไปไล่ฆ่าคนหรือเปล่า You, Brandon, come here this instant. How dare you frighten my son? You slaughter his poor pet and then have the gall to return, head held high.
That wolf was trained. Better trained by far than your worthless kind. You are the entertainment, nothing more. And we are most certainly not entertained. Nor am I. You'll pay for what you've done. See? I told you, he talks too much. It's not right. I don't like him, Father. You're not the branded I bought, are you? How dare you deceive me? Well, เพิ่งรู้ตัวว่า sins ไม่ใช่ of คน the ที่มึงคิด slave นะ are the sins of the master. Go, summon the unlucky wretch you answer to. That unlucky wretch would be me. I'm my own master. I'm beholden to no one. And I take orders from no one. Lies! Do you think I cannot see that brand on your face? Shut your mouth and listen. Those bearers you killed, they were people. They felt fear and pain, just as you do. And unless you wish to share in their suffering, you would do well to remember we are not your playthings. Father, he's scaring me. How dare you threaten us? How dare you? จะกล้าได้ Want me ไง to buy another hound? A bigger one, a better one. ไอเด็กเวรนี่ My son, I'll have the villagers fetch us another. With jaws powerful enough to nip this branded's head clean off his shoulders. ไม่อยากคุยด้วยนะครับไคลฟ์เดินหนีเลย I'm wasting my time. เสียเวลากู I ชิบหาย can't just leave those bearers lying out there. They deserve a proper burial. That much I can do at least. How many bearers have lost their lives to this nobleman's sport? กลายเป็นกิจกรรมสันทนาการของพวกคนรวยนะครับโคตรเลวเลย More victims of the nobles' games. You must be Clive. เจ้าต้องเป็นไคลฟ์แน่เลย เจ้ารู้ชื่อข้าได้ยังไง แจมอะ I'm in her service, like yourself. Never gets any easier. แจมช่วยข้าไว้เหมือนเจ้านั่นแหละ Is that what you're here to do? The เกิดอะไร mistress ขึ้นกับเจ้าที่ sees เนี่ย to it that none are left to the crows. Since you're here, can you give me a hand? Gladly. Let's put them to rest. ไหนๆเจ้าก็มาถึงนี่แล้ว ช่วยข้าหน่อยไหมล่ะน่าช่วยกันฝังศพนะครับ ลืมปิดไมค์ May their burden finally be lifted. I take it you slew the nobleman's pet? I did. Now I expect they'll find another soon enough. And when it gets here, more bearers will die. How can they think so little of sending us to the slaughter? Simple. Because you are not them. Bearers are tools when they're needed, and toys when they're not. And if one breaks, well, you can always buy another. Still, such attitudes don't always go unpunished. สมหน้ามึงเจอหมาป่ากัดแน่ Is this your doing? Of course not. Wolves kill. It's in their nature. Invite one into your home, he's gonna tear your throat out eventually. Same with bearers. Fed or not, they don't lack for fangs. What will folk do when they bite back, I wonder? The realm's nest two murderous bastards, and I won't mourn the loss. Here. For their help. สรุปคือได้ค่าจ้างจากคนนี้แทน Take it.
You never know. Our paths may cross again. Till then. ผมเพิ่งรู้มันมีกิจกรรมเฮี้ยๆอย่างนี้ด้วยนะไล่ฆ่าแบนเด็ดเล่นสมหน้าตายซะมึงเหลือแต่กองเลือดสมควรอินจัด Had another branded drop in the field yesterday. Have you seen my Chloe? I let คุณ her เห็น out of her โครง pen ฉัน while ไหม I did my chores, but she hasn't come back yet. ยังไม่กลับมาเลยอ่ะ She's lost. Please, can you help me look for her? หนูคิดว่าเขาน่าจะหลงทางพี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหม Can't promise I'll find her, but ข้าไม่สัญญาว่าจะเจอนะแต่ข้าจะพยายาม She's beautiful white hair. She lets me stroke her when I'm ผม sad. ขาวอ่ะ She's ever such a good girl. So quiet and kind. แล้วเธอเป็นเด็กดีด้วย In the wheat. I know the fields are big, but she's never got lost before. ข้ารู้ว่าเนี่ยมันกว้างแต่เธอ She hasn't eaten anything since แต่ไม่เคยหายมาก่อนเลยนะ เธอต้องหิวมากแน่ๆเธอยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ in that case, มันเป็นหน้าที่ของข้าที่ต้องให้ let's ข้า not ว keep her waiting. ยังไงแล้วก็จะรออยู่นี่ก่อนแล้วกัน That's a lot of field to search. With a little luck, someone might have seen her. แถวนี้มันกว้างมากเลย ถ้าโชคดีคงมีใครสักคน เห็นมันบ้างล่ะ You work these fields? I need to ask you something. ข้าขอถามได้หน่อยดิ A branded. พวกแบรนด์เด็ด And เหรอ an outsider at that. ข้างนอกเนี่ยนะ Judging by the lack of manners. Why should I help you, eh? เจ้าจะให้ข้าช่วยอะไร บอกข้ามาเลย Because a girl from the village asked me to find her pet. มีเด็กผู้หญิงจากหมู่บ้านเนี่ยขอให้ข้าหาสัตว์เลี้ยงหน่อยชื่อโคลอ่ะ Chloe. เจ้าเห็นมันบ้างไหม You seen her? Chloe, is it? โคลอีเหรอ Oh, little Lisette's plaything. Last I saw, the filthy creature was sniffing about the windmill. That girl's old enough to know she should tie her pet up when she's finished playing with it. The windmill. อยู่ Off ที่ with you ยุ้ง now. ฉางนะครับ I won't have idle branded underfoot.หนีเปล่า Chloe. ไม่ใช่ More brown than white. นี่มันสีน้ำตาลมากกว่าสีขาวซะอีก ไม่ใช่โคลอีหรอก ใช่ไหมไอ้หนู Is that นั่นมัน someone napping on the job? I hope they don't mind the interruption. น่าจะเป็นศพแล้วนะ ไม่ใช่คนมาหลับ มันดูแปลกๆกันไม่รู้ นี่มันคำสั่ง Crystal Chloe, I Curse was นี่ calling you. Didn't you hear me? อ้าว What? อะไรนะ Get up now. ลุก You've ขึ้นมา slept ได้แล้ว long enough. It's time to go home. เจะนอนนานไปแล้วได้เวลากลับแล้วโอ้ย Why did you already turn into a rock? ทำไมเจ้าเหมือนหินเลยล่ะ You do a bit of magic. ข้าแค่ใช้เวทมนต์ไปนิดเดียวเองนะ Knew you were my favorite. None of the other Chloes had pretty hair. It could be months before Dad gives me another one. I have to wait until they're too tired to work anymore. Is that all she was to you? A plaything? นี่เหรอที่เจ้าบอกเล่น Do เนี่ย you นะ really not care that she's dead?
เจ้าไม่สนใจเลยว่านางจะตายอ่ะ She's a rock. นางตายเหรอนางแค่เป็นหิน Crystal's curse, that's just how she died. And now she's gone forever. โดนคำสาปนั่นนะครับแปลว่าตายแล้ว Giving another bearer her name. แล้วนางจะไม่กลับมาตลอดไปเลย No, don't say that. ไม่อย่าพูดแบบนั้นดิเป็นเรื่องจริง And without that brand. แล้วถ้าไม่มีไอ้สัญลักษณ์ของแก้มเนี่ย Somebody's daughter. นางก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกันน่ะเป็นลูกสาวของใครสักคนหนึ่ง Just like you. เหมือนเจ้านั่นแหละ Dad said bearers don't have แต่ parents. พ่อบอกว่าพวกแบเรอร์ไม่มีพ่อแม่นี่นะพวกนั้นมี That give them away. พ่อแม่ทำให้พวกนี้เกิดมา Families they'll never see again. But you became Chloe's family when you took her in. จำไว้ Remember that. And remember her. และจำนางไว้ด้วย เจ้าพรากนางไปจากครอบครัวเขาครอบครัวของนางแสดงว่าคนที่นี่คือแบบถูกปลูกฝังว่าพวกแบเรอร์นี่คือแบบโคตรไร้ค่ามีหน้ามันถึงมีเควสให้ทำเลยเพื่อแบบต้องการให้เราเห็นมุมมองของคนที่นี่นะที่มีต่อพวกเราแบเรอร์พวกเราแบนเด็ด If the people of Moor are as intolerant as Isabel says, it's no wonder the Empire never sent my unit here. What do you want? ไม้มีอะไรขายเหมือนเดิม Are you Bertrand? เจ้าคือเบอร์ทรานใช่ไหม The dame sent me. เดมส่งเข้ามา Sounds about right. Onlyถูก time แล้ว I hear from her is when she wants. เวลาที่ข้าได้ยินเรื่องจากนางก็มีเวลาที่นางต้องการอะไรสักอย่างอ่ะ One of her courtesans has gone missing, and I need to find her. A soldier ข้าหา with คนอยู่อะ information on her whereabouts is rumored to have come here to meet with a trader. Many traders stop to peddle their wares on their way to the capital, but only one's been seen quarrelling with a soldier. Is he still here? The trader? Oh, yeah. Stubborn sod stood his ground till the soldier got tired of shouting, from what I hear. ยังอยู่ที่เมืองนี้นะครับผู้ชายคนนั้น Keep your head down. Fact is, folks round here would sooner hang a branded than help him. And that's even with the dame's brooch for protection. Understood. ยังไงก็ระวังตัวไว้หน่อยแล้วกัน เบอร์ทรานก็เป็นห่วงนะครับ Weren't expecting any new ไม่ต้องห่วงอะไรกูทั้งนั้นนะ You don't think What's this? A branded? ไอ้พวกแบนเด็ดมีอะไร Where's your master? Must I call for the constable? มาทำอะไรแถวนี้ You from Northreach, ข้ามาจากนอร์ทริช at the behest of the เป็น dame. คนของแจม Perhaps you've heard of her. จะอาจจะเคยได้ยินชื่อนาง Why, of course I have. ทำไมอ่ะข้าเคยได้ยินอยู่แล้ว The good lady's servant. What is it that she requires of me? นางมี Rumor has it เรื่อง you อะไร were กับ seen ข้ากันเหรอ arguing with a soldier some few days ago. ก็ที่เจ้าไปถกเถียงอะไรกับทหารเมื่อไม่กี่วันก่อนน่ะทหารที่มีแผลเป็นที่ A ตา soldier with a scar over his eye. Yes, yes, that's ใช่ right. ใช่แล้ว He had a comb which he claimed was an antique. Said he wanted to trade it for a newer one. But
Old though it was, an antique it most certainly was not, as I told him. Nevertheless, he insisted that it was of great value, and was quite vehement about my appraisal. ตักมึงแต่ละคำนี่กูเหนื่อยเหลือเกิน And for all his bluster, he still purchased a new comb, albeit an inexpensive one. And do you know where he went after that? My customers aren't usually in the habit of telling me whither they are bound, but as it happens, this one did. Yonder ruins, strange as it may sound. My thanks. Not at all. I would do anything for the Dame. Anything. ข้ายอมทำทุกอย่างให้แจมทั้งนั้นแหละ Tell her, won't you, that I was บอกเธอด้วยแล้วกัน I mean, most helpful. ข้ายินดีช่วยสุดๆไปเลย ก็คือคนแถวนี้คือนอกจากเหยียดพวกแบร์เรอร์แล้วนะครับยังบ้ากามอีกนะครับ It smells of death here, Torgal. Wolves. มีกลิ่นความตายเนี่ยโทโก้พูดได้ไงวะกูเปิดลิมิตแล้วกัน That's enough. สองตัวสามตัวตายหมดอย่างวะ Damn it all. Bodies. A man and a woman. บ้าเอ้ยร่างผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยเนี่ยไม่รอดแล้วแน่ Well, the wolves have been busy. But the blood is long dry. ๆแต่เลือดกับผม So it is you. Tatienne. นี่เป็นเจ้าแน่ๆเลยทาเทียน If that's true, then the body next to hers will be Yannick's. The girl ถ้างั้น Yannick อีก went ร่าง out นึง to ก็เป็น sea ยา every นิกนั่นแหละ night. You said her name was Tatienne. You. Did you follow me? จะตามข้ามา Why เหรอ would I do that? ทำไมข้าต้องทำแบบนั้นล่ะจะมีเหตุผลที่ดีที่จะทำแบบข้าจะทำแบบนั้นไหมไม่สินะข้าก็ออกมาตามหายานิกเหมือนกันนั่นแห I ละ was sent to find Yannick. By the looks of things, I have. We both found who we were searching for. Nah, he was a jealous พวกเราเจอ sod. เขาทั้งคู่เลย Couldn't stand the thought of his woman with someone else. Then one day he sees her with a new comb. Thinks she's got herself a new gallant. Tells the garrison he's going to find the man and kill him. We know it's all talk, but then he disappears off to more for some dealings and doesn't come back. If you mean this comb, it was a gift from the Dame. If only Yannick had bothered to ask, eh? He might not be rotting on a hill. I think he meant to ask her something else. He stole the old comb and bought her a new one in the hope they'd wed. Wed? Where would they have gone? Certainly not back to Northreach with the Dame waiting. And we all know what happens to deserters. Tell the Dame I'm sorry for her loss. When the lads come to collect Yannick's body, I'll see that Tatienne is delivered to the Vale. Is that wise? Oh, there won't be any covering up this mess. The most we can hope for is that the Dame doesn't hold it against us. Speaking of which, I saw her in Moor just now. Could you tell her what happened? Might sound better coming from you.
บอกเธอด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นมันน่าจะดีกว่าถ้านางได้ยินจากเจ้า I need to tell Isabel. Perhaps the comb will give her something to remember Tatienne by. ช็อกแน่ๆอย่างนี้ต้องช็อกแน่ๆIf it was a message that... You are still in one piece, I see. You เจอ will ใน be เรื่องอะไรไหม pleased to hear that your companions have arrived. They said they would meet you at a little chapel to the east of here. Thank you, but you needn't have come all this way just to tell me. I was on my way to see you. You found her then? เจ้าไม่ต้องทอมอย่างที่เพื่อหาข้าก็ได้ข้ากำลังจะไปหาเจ้าเนี่ยแหละแล้วคลายฟ์ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น I see. My dear Tatienne. It is by no means uncommon for a client to fall for a courtesan. Especially a client who's young and far from home. But rarely do such tales have happy endings. I found this with Tatienne. I believe it was yours. ถ้าเจอเนี่ยอยู่กับชาเชียนเพราะว่ามันน่าจะเป็นของเจ้านะ Thank you for returning it. I shall see that it has a place on her pyre. อย่างเศร้าอ่ะ I should go. ข้าต้องไปแล้ว Before you do, เจ้าจะไป one last gift. ข้ามีอะไรจะให้ A token of my thanks. The Vale counts among its patrons several high-ranking officers of the Imperial Army. According to one of the looser-tongued gentlemen, it would appear that the legions are planning to march south. Otto mentioned the same thing. But did he mention that it was all of the legions? This is no mere skirmish. Were I เสียง to คือแบบ guess, กระเสาตลอด I'd say the Emperor planned to abandon the capital. But that couldn't possibly be true now, could it? Take care, Clive. I will. And thank you again. เอาล่ะครับพาร์ทนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวมาต่อพาร์ทหน้า2 พาร์ทนี้พาร์ทพาร์ทที่เท่าไหร่วะพาร์ท8กับพาร์ท9น่าจะแบบเป็นช่วงที่เดินทางนะครับจะซึมๆนิดนึงนะก็หวังว่าเดี๋ยวพาร์ทหน้าน่าจะมีอะไรตื่นเต้นเพิ่มเข้ามาละก็สำหรับพาร์ทนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเพื่อนๆที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ฝากกด subscribe ช่องแล้วก็กดไลค์เพจ Facebook ชื่อเดียวกับ YouTube เลยแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าสำหรับพาร์ทนี้ไปแล้วบ๊ายบาย